Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no yog hnub uas tus tsev kawm ntawv tau tso cov me nyuam los noj tsiab ces tuaj tos tus me ntxhais ib yuav mus tsev tab sis tshaib plab ces wb los noj ib ntim fawm rau. Cov fawm no ib ntim yog 25 txhiab Nyab Laj na. Los peb noj tshais os, no ib noj su, tav su lawm tab sis tsis muaj nyiaj ces ib noj fawm xwb os. Noj fawm tag mus txog tsev rau mam li noj mov. Puas qab ka? Nqaij nyuj los nqaij twm? No kev roj no ha. Kev roj ces lam noj xwb. Noj na, ib pliag mam rov qab tso nej saib os. Wb tab tom noj tshais os. Tias ntim tag lawm ka, tau ntim tsis tag os. Tshuav kuav xwb los kuav ntawd tsis noj. Qhov no lub hiav Nam Nyug na, lub hiav Nam Nyug no kuj nyuam qhuav yog lub hiav tshiab tsis tau muaj zoo vaj zoo tsev pes tsawg. Noj peev tag lawm, haus nyuj nrau na. Cov nyuj nrau no mas yog haus mas tsav tsheb mas tsis tshua tsaug zog. Peb teb chaws Nyab Laj hu ua nyuj nrau no. Tab sis nws muaj ob tsoom thiab, muaj ib tsoom tsis zoo. Tsoom no yog tsoom zoo na. Thaum tas no tas wb yuav mus, wb yuav mus li tsis caum kais deb kais. Ha? 90 kais. Wb yuav mus li 90 tus kilomev na, thiaj mus txog tsev os. Cov phooj ywg sawv daws, haus dej tag li ntawd wb mus ua ke os. Wb yuav mus tsev rau coj tus nyuam no wb mus noj tsiab. Kais nej so yog lawv puas tau hais tias thaum twg mam so los mam rov qab tuaj na? 11 hlis âm lịch. Yog tsis muaj kab mob mam tuaj, muaj tsis tuaj mas. Ua haus ib pas rau muab rau tus nyuam haus ib pas rau ib mus tsev lauj. Haus ka. Leej haus ib pas ib tais dej xwb na. Luag twb muaj nyiaj luag ib leeg ib tais, wb mas ob leeg ib tais. Haus ib mas. Ha? Tus no yog kuv tus ntxhais ob na, tab tom kawm lawv, puas tsawg ne? Lawv 11 na. Nws tuaj tom tsev tuaj kawm no yog tuaj 90 tus kilomev, twb kawm tau yuav luag ob xyoos ntawm no lawm, rov qab tuaj kawm ib xyoos mas tag ntawd lawm. Thaum tag ntawd lawm koj mus ua dab tsi no kawm? Yus kawm yus muab hom phiaj mus mas ob, dab tsi, mus ua koom ti los mus kawm Vaj Lug Kub? Tag lawv 12 mas mus, yog tsis tau mus tsis mus ua koom ti mas mus kawm Vaj Lug Kub, kawm tsib xyoos lawm. Nyob zoo na, wb los txog ntawm no lawm na. Ntawm no yog ib lub pas dej loj loj heev, lawv tau ua diam na, ua lub tais xob. Lub pas no lawv tau deb heev tuaj na, deb puag nram lub xeev Xa La tuaj, ces tuaj txog ntawm no lawm. Ib lub kws loj kawg nkaus li na, no mus puag pem ub lawm os, pem ub lawm. Muaj ib lub nkoj tab tom los txog puag tiag, lawv cuab cuab ntses kiag xwb os. Cuab ntses kiag xwb. Pas dej no los tiag tiag. Qhov no yog ib tug dej tshuam na, tus dej tshuam. Ces mus qhov no, qhov no ces yog mus ua pem Puam Tab lawm na. Tus no yog tus los pem Puam Tab los txog puag lub hav loj loj puag nram no ces muaj tus dej tshuam, wb los pem tus dej liab pem los tab sis tsis ntxeev dej tshuam ces qab tsom lawm.